pha yerso der ong chot lo seta atumi dik an ke kado etanang litum ta ke sang kusima thalo amasin itum apor ke pilo ke sang yapan pini ke hanga theke arnisi ke damtang inkoira throk arni jangmi po inkoira throk arni election ke do polling ke do halabang sohot nang litum kado veta reporters journalist ke do atum anda nang litum nang phuri dun lo nang lang dun lo la pen nang lang dun chari lo la pen la support nang litum phan nang choro lo la pen la aparata ilitum karbi la pen inglong arat ke do anatum chingrum petsi nilitum poisa le pita kali thang ta kali nitum poisa thang ta ve seta alang litum nang rap dun si la election ke ning ing samjin pen mesen pen papi jodat lo elong long ni yerso agotona do seta laga latanili methang masi lang parpan adim da nili dun lo la pen dak 8 kilometers aka hello dak lamding road lata nili to nili masi solve dun lo police tum solve on ne del lo ne panang hang lo SPDC tum nang hang lo nili dun lo la solve dun lo la pen illegal akam pa pe dolong le dek si la so akam anta haladak anta nitum pichun dun la si non nilitum rat atum phan karbiang long ke do an arat ka dok kave jat a community tame jat arat tame kado e phanta nilitum ka churoji phansi pini la bangso press conference ke nitum anglo la pen alang litum phan nilitum inglong asot ame thoy asot ame kadok ave tom phanta nilitum APHL CIN pen chorol nilitum kachinia teng hala percentage bang do oedat ke di 76 lo ne pilone na la posi la he aprang me ge nilitum 99% la son doji pusima tha setan la son kalidet apot la sinon ke nilitum gamatha lak thom pen ke nilitum APHL CC hai pu pusi ning theklong lo nili phan nge lak thom so se pusi pu he muthe nili la isi estimate ateng pen kamatha ke APHL C tum lak thom ake ong pen nitum hai vek ko a constituency ke la Karbiang Long la pen West Karbiang Long except hala border khasi tum hedi hala tum thai pen abahire ke nilitum si ong o lo ke lo ASDC long Daniel Terona lang litulo MP election jong si BJP hijack pulo te APHL si pen Congress pen sa kai channel gitu si selabang so ta kali si kopi ha ke pu APHL si BJP yang si hijack pulo tam te APHL si pen Congress ya dai channel gitu si lang APHL si bang nitum adai chena kam ave athema nilitum ke inudvet chedan chot nangi pusi India block along tan nitum pupik lo la pen nitum fifth Crip Hawk United Opposition Party Forum Assam pentani tum che kroi lo APHL si pen si tur chot nangi pusi ta hala nitum karjulong ilitum BJP leader amati ilitum APHLC ake koi Congress wan ngapi thur pusipu alang li BJP muni alang li ingleng sang ho ke la si alang li phan la vote nang pe thak dunjia phan si BJP long ke wan pula pe thur dunjia phan la pen alang li phan ka pe thur dun pu BJP tum si la si BJP tum ke la ke adai chen vek nang pola tu ke la pen Congress tum da adai chen vek nang pola tu ke APHLC tu ni tum non election float kali ningkan ner kep ban nelia bang ningkan ingkoi ra thom si ke claim lo muni tu man ka pachinia kam long ri cherai nang la pen khai cherai nang i palam sik sidula teng pen la pen constitution na teng pen usineli tum pu bom lo angela so lam pen rat tum pan pachini lo la pen alang li tum rat tum da chini lo ante non hala Congress atum ba BJP atum Congress ap choi nang jing choi si ako nang ki thur dun ra la ilitum inglong arat a vote ke nang ke thak dun la ke alang litum inglong arat a hotur lo inglong arat
Kilonjia Ohomia, Adivasi tum ahotur lo, sini tum Chini lo, pangkek nang kok lo. Di Mahasau pen hadak estimate non macam puga 40,000 ke kom keji pusi pu. Yang sinali cuma party na napong MP election rendet pulo tang election na pusam. MP ke re-election nilitum dak laga demand ji kali lah bang. Demand ji bolte India block tum di demand ji laga Delhi kado pencing room petsi.